Nasion Zini. On dire letan li vini avek drwa de la fam. Kone, si enn madam mousalmann pe krwar ki lazourne de la fam, sa ki Nasion Zini inn ekrir, pou pli donn li so drwa ki Lislam. Li zet roti, li manz papie la, hein? Li pa'nn konpran nanye alor. Parski selwi ki inn kre twa pli konn to drwa. Azordi zour, sitan nou perdi letan ar fer madam vinn egal misie. Nou a bliye ki Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, "وليس الذكر كالأنثى." Enn misie pa parey kouma enn madam. Li souzantandi enn madam osi pa parey kouma enn misie. Pa'nn dir kisannla ki meyer la. Twa ki dir Lislam inn diskredibiliz madam. Zame dir koumsa. Parski madam fer kiksoz ki misie pa kapav fer. Enn misie kapav alet enn zanfan. Enn misie kapav sarye enn zanfan 9 mwa dan so vant. Ena misie kouma malad sa. Ou kapav, ou'nn pas kot ICU kan ou tann li. Ayo, ayo, fode ou get li. Li atas latet tou. So Doliprane kot li, so. Me selman madam la kan malad, li kontign roul lakaz la normal selman. Pa pe defann madam la, hein? Mo oule ou konpran ki Allah inn donn nou sertenn kiksoz ki pa'nn donn misie la. Kifer ou get zis sa ki inn donn misie, pa'nn donn nou? Ah, nou madam, nou pa kapav fer imam. Hein, samem tou to'nn trouve? Sitan nou perdi letan ar rod fer madam vinn kouma misie, nou al bliye ki Lekreater finn donn zot bann kalite ki ofet dan misie pena. Me kifer nou pa rekonet sa bout la? Kone sa bout ki ariv sa moman ki enn madam pa gagn porte dormi lakoz li anvwa de fami la, pena porte dormi. Vedir ni li kapav vir dan drwat, li kapav vir dan gos, li res lor so ledo koumsa mem. Dir enn zom fer sa. Dir li fer sa apartir lor 6 mwa, vedir pandan 3 mwa dormi zis lor ledo. Dir li mont leskalie dan sa fason la. Ki'nn arive? Pourtan madam la, par la kapav fer sa, li, wi non. Allah inn donn twa, ha, li'nn kre twa koumsa. Li'nn kre twa koumsa. De bal diri lajawab 5 kilo, zom la leve, so, li re. Hein? So 10 bouze lajawab 5 kilo, frer. Laba, madam la pe bizin tini enn zanfan 3 kilo. Nou pe riye. Nou pe trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn kouraz bann madam. E ladam li, li les li anbete ar minis gender, egalite de la fam, li rant dan zwe la, li isi, pa fer erer la, retourn ver ou din. Ou pou trouv ki loner Allah inn donn ou. Parski si ou pa resi trouv ou loner dan Lislam antan ki enn fam, ou pa pou trouv sa okenn plas. Ou pa pou trouv sa, lezot pou explwat ou. Lezot pou explwat ou.